Łobuzie jeden. Nie, nie wolno. Pociągnę, to jest surowe, zlane jest. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Hej. Łobuzie. Łobuzie jeden. Nie ma trawy w wózku. Dostałeś rano. I wieczorem dostaniesz drugi raz. Łobuzie jeden. Nie, nie wolno. Nie wolno. Powiedziałem nie wolno. Co się bodziesz? Nie wolno. Co ci się nie podoba? Nie podoba się? Nie wolno. Hej! Halo! Draniu jeden. Chciałbyś uciec w podwórko? Nie wolno. Nie wolno. Pociągnę, to jest surowe, zlane jest. Nie w czas, wszystko jest nie w czas. Pozawalałem wszystkie swoje roboty przez ten wypadek. Będę miał ciężką robotę. Drzewo jest zlane, mokre. W humorze, nie w humorze. Pracować trzeba, czy w humorze, czy nie w humorze. Rano się przeżegnałem i poprosiłem Pana Boga, żeby dał mi siłę do pracy. Nie zawsze człowiek może być w humorze, nie zawsze. Ale trudno. Nie zawsze można śmiać się i zawsze można płakać. Już mogę pracować. Nie mam jeszcze tej pełnej sprawności, tak jak miałem, ale już można powiedzieć, dochodzę do siebie. Dochodzę, jeszcze. Jeszcze tym bardziej teraz, że jeszcze czuję trochę te żebra. Jak najbardziej się przyjmie. Rzecz dobra, przydatna jak najbardziej. Ale przy uparce też trzeba nieraz pomóc i siekierą. Trzeba nieraz. Trzeba sobie radzić. Nikt nie powiedział, że będzie lekko, prawda? Jak jest ciężko, też trzeba sobie radzić. No i jest tak strasznie ciężko. Gdyby było strasznie ciężko, to bym leżał w łóżku, a nie leżę, pracuję. No, było podciśnienie, bo syknęło. Pyk zagląda. Łobuzie jeden. Łobuzie jeden. A dziewczyny tak. A dziewczyny tak. Pojętne. Ale jak wróciłem do domu, to byli tacy, którzy mnie zazdrościli, że takie ładne dziewczyny tam ze mną tańczyły. O, panie Romku, to żeś pan tam takie dziewczyny miał. Dwie ładne z jednej, pod jedną ręką i dwie ładne pod drugą. Ja mówię, no tak mi się zdarzyło akurat. Trzeba jeszcze trochę tutaj przestawić, żeby nie wracał tak daleko.
Tu trzeba trochę opuścić, żeby nie wracało to tak daleko, bo to się traci czas. Dobra? Czyli łoparka ok. Dobra rzecz. Zawsze to nie trzeba tyle to siekierą machać. Ciekawe to jest sękate cholerstwo. Rozłupie. Osika. I to taka już przeschnięta, no tylko że ostatni deszcz ją zalał tu. Bo ona tak już jest, można powiedzieć, to już jest osika sucha. Tylko tyle ma wilgoci, co z deszczu. No, czasem i siekiera jest, no jak to się mi pod ręką jest, w razie by coś. Ładnie, jeszcze trochę, dobra. Dziękujemy. Tego można siekierko dziabnąć, a tego podklina. 20 parę centymetrów średnica i to jest dosłownie spore są dźwiczki, nie powiem. Takie polano z powodzeniem wchodzi tam, z powodzeniem. 2,2 kW ma taką moc ten kocioł. Kurczę, zagadał mnie pan, klin się wbił. O dobra, nic się nie stało. Dobre drzewko. I sękate. Tu będzie ciężko niestety, jeszcze raz. Musiało pójść. No zmieniło się, no jest znacznie lżej, nie muszę tyle siekierą machać. No jak to się mówi, technika działa. Działa elektryka i hydraulika. Oj! Pamiętam. Do końca życia będę pamiętał. Siekiera dla mnie nie jest obca, o nie. Aha! Gumy nie założyłem, przecież szlak nie trafi. O, tu ładowałem go, bo ona po prostu zostawiła na światłach samochód i ja wyjeżdżałem z podwórka, patrzę, światła świecą. To jest taki ten, nie umiem tego zamknąć. Jak to tam się zamyka, to tam. No niby się zamknęło i nie zamknęło. Kurczę. Tak. I teraz trzeba celować tu. Cacy. To są takie pamiątki, że można złapać w oponę. To są pamiątki remontu. Schodzi tego drewna, dużo schodzi. Palimy, bo przecież już są dnie. Wiadomo, trzeba palić. Dalsza sprawa, że jak się zapali w piecu, jest gorąca woda w łazience. No, z tym to będzie chyba ciężko. Zobaczymy. Średnicy ma? Tak, ma na pewno ze 40. Tak to może mieć i około 50. Zobaczymy. To trzeba sposobami. Trzeba, jak to się mówi, rozłupać go po flisach, osłabić struktury. Moja siekiera więcej znaczy jak ta łuparka. Łuparka jest dobra, ale trzeba i siekierą pomóc. Siekierę też trzeba przeprosić. Prawda? Aha, to siekierka jest. To jest siekierka. Od razu mi humor się poprawił. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Moja siekierka nie ma sobie równych. Jeżeli ktoś powie, że ma lepszy, to ja chcę go widzieć, tego kogoś. Skręcone oczywiście, widać jaki swój kręty. No i ta średnica dla tego łuparka zachleszczyła się po prostu. To znaczy, że chyba już żebra nie bolą tak bardzo jak przedtem. Skoro mogę siekierą machnąć. Chyba coś tam się dzieje. I cieszę się, że nie poddałem się żadnemu lekarzowi. Żadnemu lekarzowi. Nawet moja siostra, która jest doktorem, to o tym nie wiedziała. Nie dowiedziała się. Nie miała okazji mnie poszkolić. Dobra, podrzucimy trochę. Wpadła mi kawałek jakiś do buta, jakieś imię kole. O, podrzucimy trochę drewna do pieca, żeby było bliżej do brania. Tu bliżej, tu, do łupania. Do łupania, źle powiedziałem, nie do pieca, tylko do łupania. O, tu ładny kawałek. Tutaj taki jest, oho, jaki sękacz. To podwaliny takie, że stodołek stoi ponad 100 lat, no to niestety podwaliny trzeba wymienić. No widać. Ta stodoła ma ponad 100 lat. To jest podwalina. Ta belka jest podwaliną, to jest podwaliną. Leży na kamiennym fundamencie. Tak jak widać, najbardziej narażony jest tamten. Bo ta podejrzewam, że jak była wymieniana po wojnie, bo tu stała inna stodoła, która stała, przystawiona była do obory. Stała jeszcze, tu są kamienie po fundamencie. Stawa była dostawiona do obory, czyli podwórko było zamknięte. Dom, obora i dwie stodoły. To było zamknięte, jak to się mówi, w kwadrat. To jest podwalina. Ta była podobno po wojnie wymieniana, jak rozbierali tamtą stodołę. Natomiast tamta najbardziej narażona jest południowa. Jest przypróśniała, trzeba by było ją wymienić po prostu. Tamtą stronę. No i kolejno. Między zasiekami są krótkie podwaliny, takie dosłownie tak na 1,20 m, 1,30 m. I kawałkami wchodzi też w zasieki pod dźwigary, które trzymają kleszczowe belki, tak zwane. No i to po prostu to trzeba wymieniać kolejno, bo 100 lat swoje robi. Tym bardziej, że to było stawiane i nikt tego nie impregnował. Tylko drewno było cięte w zimę, starodrzew i to miało stać. I stało. Jak będę teraz, to jak to się mówi, wiaderko impregnatu to kosztuje tam parę groszy. Kupię impregnat i zaimpregnuję, oczywiście. Nawet mam kawałek takiej podwaliny. Sprawa rozgrywa się tylko o lewar. Życzę najpierw zrobić lewar z dolną łapą, który do tego służy. Mam taki stary lewar, będę go remontował. I będziemy robić. Tak, czasem jakiś malutki, którego nie warto stawić pod łuparkę, to siekierę trochę ciach, żeby nie zapomnieć. No właśnie się martwiłem, że pan nie pamięta, którą stroną siekiery uderzać. A tak, jeszcze obuchem brąbał. No trzeba przypomnieć. Tak, obuszkiem. No jeszcze trochę pamiętam. Czego Jaś się nauczy, to Jan będzie umiał. Tak moja babcia mówiła, a czego Jaś się nie nauczy, to Jan nie będzie umiał. Święta prawda, prawda? Czyli mały Jasiu musi się uczyć. Bo jak Jasiu się nie nauczy, to już jak będzie Janem, to nie będzie umiał, niestety. No uczę się. Jak to ten Józio mówił do tego. No, jaki to film był taki, czekajcie. Sprawa się rypła. Uczysz się? Józuś, uczę się, tato, uczę. A on z procy strzelał. Zamiast się uczyć. Uczysz się, uczę. A, to była historia dobra, historia.
Nasza sąsiadka w poprzedniej wsi, gdzie mieszkaliśmy, no miała syna Piotrusia. I syn Piotruś już jak miał tych lat kilkanaście, to gdzieś tam zdobył wiatrówkę łucznika. Wtedy były wiatrówki z łucznika, polskiej produkcji. Oczywiście. No i kiedyś tam mój ojciec był, no, sprawy sąsiedzkie, no nie. Siedzą, rozmawiają. To było, lato było upalne, środek lata. Jak to wiadomo, na wsi muchy są wszędzie, ale szczególnie na wsi, jak jest bydło, konie, to są i muchy. Ojciec widzi takie obrazy. W kuchni na ścianie wisi lampa naftowa, bo tam nie było, u nas nie było światła, tam też nie było światła, te kolonie były nieobjęte elektryfikacją, to były lata 60. I proszę pana, na lampie, na kloszu lampy sporo much jest. I ojciec w pewnym momencie widzi, jak Piotruś składa się do strzału z wiatrówki, a matka tego nie widzi, no nie. I trach! Klosz, czy zabił muchę, czy nie, to nie wiemy, ale klosz się rozprysnął, no nie. Matka, Piotruś! Piotruś! A Piotruś już nie czekał bo matka złapała jakiegoś tam, nie wiem, tłuczka od ziemniaków, czy nie wiem co tam już, nieważne. Czy wałek, a Piotruś otwarte okno było i przez okno zwiał razem z wiatrówką. Wiatrówkę wyrzucił i sam wyskoczył. Kolbą do przodu. Prędko nie wrócił. Ale cela miał. Jednym strzałem lampę klosz strącił. Taka historyjka. Fajnie było. Tylko że on wtedy już nie miał ojca, bo mama była wtedy w domu. Tylko miał ojczyma, a ojciec w lesie pracował. Taki starszy pan z białym wąsem, pamiętam tego pana. Na imię miał Władek. Pracował w lesie. Mama gotowała obiad, ojciec był w lesie, a Piotruś ćwiczył z wiatrówki. Piotruś! Matka krzyknęła, ty łobuzie, jak ja ci wleję. O, kawał brzozy. I to gdzieś się chyba od pnia, bo uparka nie daje rady, trzeba po flisach obdziabać. Po flisach. Jedyna rada. Ale idzie. Nie ma zmiłuj. Taka najgorzej, że ona jest po prostu, tam jest krzywo odcięta i ona się gibie. A tu będzie gorzej. Od korzenia i takie coś to się źle łupie. Odzią, tak odzią. To z lasu wyrobiliśmy to w zimę. W lesie na Sarnowie. W prywatnym lesie to było robione. W prywatnym lesie. Tam była czystka. Nie wszystko ja ciąłem, ale też tam cięli ludzie, bo oni wyrabiali po prostu materiał. Włóżycę wyrabiali, która była potrzebna na materiał. Tam wiaty z tego miały być stawiane. No i przy okazji, jak się robi materiał, no to jest przecież wiadomo, jest to pału do licha. Bo to jakieś krzywe, kerłowate, jakieś czy półsuche, czy uszkodzone, no nie wszystko się nadaje na tarcicę, prawda? Także ja tam jeszcze w lesie mam opał nie wywieziony, złożony jest na podwalinach. Trzeba wywieźć. Jeszcze jest w lesie. Tylko już teraz trzeba zabrać, no bo już jest jesień. Trzeba zabrać. Pora obiadu. Na parę dni. Na parę dni. Nie no, tego drewna, co tutaj jest na tej kupce, na dobry tydzień. Dobry tydzień, może troszeczkę lepiej.
Oj ty! Żebra tak, znacznie żebra lepiej. Idziemy. Pies weselszy, tak? Pies Roki. Idziemy. Idziemy, idziemy. Drodzy internauci, to jest mój nóż. Jak potrzebujecie takiego noża, to polecam. Mnie się on bardzo przydaje i bardzo się podoba, jest bardzo funkcyjny. Szybko go się wkłada, bo jednym pchnięciem ciach sprawdza mi się bardzo dobrze. Drodzy internauci, zapraszam Was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. Serdecznie pozdrawiam Kacpra Rogoza, Dariusza Zembalę oraz Mariusza Potockiego i dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków i Byk Ali.